Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Россия Федерацияны байрагъыны кюнюнде Къарачай районну джаш тёлюсю Клухор ауушха чыгъып, эсгертмелеге сый бергендиле. Республикада сюдю приставланы управлениясына джангы ишленнген мекямны бердиле. Республиканы спортчулары кёпден бери сакълагъан Нарт стадион ремонтдан сора ачылды. Украинада къазауатдан джарсыгъанлагъа бизни республикадан энтда юч мешина гуманитар болушлукъ джибергендиле. Озгъан кюнледе Россия Федерацияны байрагъыны кюнюн бютеу къралыбызда кибик бизни республикада да белгиледиле. Къарачай-Черкесияны башчысы Темрезланы Рашид байрам кюнде иги окъугъан 27 сабийге паспортла бергенди. Къызла бла джашла бу байрамгъа тири къошулуп, урунууну къазауатны ветеранлары бла бирге тюбешиуле къурагъандыла. Уллу Ата джурт къазауатны джан берген джигитлерине эсгертмелерине гокка хансла салдыла. Байрамгъа келгенлеге артистле джырлап, тепсеп, концерт кёргюзгендиле. Августну 22-синде къралыбызны байрагъыны кюнюн белгилей, Къарачай шахарны администрациясыны къуллукъчулары бла бирге джаш тёлю джуртубузну эм мийик ауушларыны бири Клухоргъа чыгъып, къралыбызны эмда Къарачай-Черкесияны байракъларын такъгъандыла. Августну 22-си къралыбызгъа уллу байрамды. Байракъны кюню, анга атап саулай Ресейдеча бизни республикада да талай байрам ётеди. Бу экспедициягъа Къарачай шахарны администрациясыны къуллукъчулары, «Единая Россия» партияны членлери эмда Теберди заповедникни къуллукъчулары тюбедиле. Эресейни, Къарачай-Черкес Республиканы байракъларын мийик Клухор ауушха чыгъарып такъдыла. Уллу Ата джурт къазауатны заманында бу aуушлада къанлы урушла баргъандыла. Ауушха баргъанланы ичинде джамагъат, политика къуллукъчула, къарачай шахарчыла эмда къонакъла бар эдиле. Элкъанланы Мухаммат-Амин: «Бу уллу керекли байрамды. Биз къачан да къралыбызны къоруулай, джакълай келгенбиз, мындан ары да алай боллукъду», — деди. Бери чыкъгъанла Къарачай шахарны администрацияны ишчилери чыгъалла. Аны бла къалмайын, къралыбызны азатлыгъын джакълагъан адамла ма бу Клухор ауушда, биз аланы хаманда ма бери чыгъып, аланы эсгертип, бир-бирибизге эсгертип, алай этип тюшебиз джыл сайын. Бу бек уллу белгили байрамды. Байракъла бла къалмай, бюгюнлюкде Донецкиде, Луганскиде бара тургъан спецоперацияда бизни аскерчилерибиз бла болгъанларын билдире, «Кесибизникилени атмайбыз» деген белгини да такъдыла. Кёп адам сёлешди, ала бары да: «Бир къралда джашайбыз, аны джакъларгъа, сакъларгъа борчлубуз», — дедиле. Биз бу ауушха бу кюнледе хар джыл сайын да, бешинчи джыл болады чыгъып тургъанлы. Чыгъып, былайда эсгертмечик да салгъанбыз кесибизча. Былайда Ата къазауатны заманында уллу урушла болгъанла. Бу ауушла бизни джерибизге, къой, гюрджюлеге ётер джерге ачхычы, воротасы болгъанды. Аны бла къабакъ эшиги болуп, аны бла къазауаты да, башы да кючлю болгъанды. Былайда кёп адам джан да бергенди, джаралы да болгъанды. Аны белгили этерге деп, ма бу кюн къралыбызны байрагъын кюнюне чыгъып белгили этебиз. Адамла чыгъарып, ма бюгюн да кёрдюгюз, Краснодар затдан къонакъла да келип, хар джыл сайын биз былайдабыз, биз бу джерни адамларыбыз, биз быллай затланы унутмагъанбыз деп белгили этип, кесибизге эсгертме этип турабыз. Мен билгеннге кёре, мындан мийик джерге чыгъарып, ма былай бизнича, быйылча къуру къралны байрагъы болмай, джумхуриятыбызны да байрагъы барды. Бусагъатда бизде бола тургъан спецоперацияны белгиси да барды. Быйыл алай этдик белгилини, къайым, къралны тамадасына да бизни кесибизни немебизни анга билдирип, разылыгъыбызны, биз да аны бла бирге болгъаныбызны миллетибиз, республикабыз белгили этерча, ол умут бла да чыкъгъан эдик. Мындан мийик аууш болмаз. Былай байракъ кётюрюлюп, бюгюн, бу кюннге байракъ джайылгъан деп болмаз. Бу къалай болса да, къралны чеклерин джерлери да сабийлени чыгъарып къойгъанда тынч тюлдю, мийик да болады. Алай а, ма сизнича передачала баш этип, анда къарасала да, ала белгили боллукъду алагъа, ала билликдиле. Бу да бизни джерибизни бла къалмайын, саулай да къралыбызны чегиди деб. Бу джерде биз кишини ерибиз да, акъылыбыз да джокъду, бери иерик да тюлбюз. Аны бла быллай немеге келиб, ма быллай кюнлеге, байракъны кюню болсун, къайдам, Кавказны фашистледен бошлагъан кюню да болсун. Ол барысы да бирча багъалы зат болургъа керек болгъанын билирге керекдиле. Клухор ауушха чыкъгъанланы этгенлери, сёзлери шагъатлыкъды ала къралларын, республикаларын бек сюйгенлерине. Мындан ары да алай боллугъуна. Джанкёзланы Медина, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла», Къарачай шахар. Республикада сюдю приставлагъа джангы мекям берилгени бла Москвадан Россия Федерацияны баш сюдю приставы, ич ишлени генерал-полковниги Дмитрий Аристов келиб, республиканы башчысы Темрезланы Рашидге тюбеб, мындан ары да мийик дараджада ишлерин бардырыргъа деб оноу этдиле. Алгъын джыллада республиканы сюдю приставларыны къуллукъчулары эртде ишлеген мекямны тар юйчюклеринде тура эдиле. Бу кюнледе уа уллу къууанчлары болду. Алагъа Черкесск шахарны джангы ишлеген уллу ариу мекямны ишлеб хайырланыргъа бергендиле. Къууанч джыйылыуну аллы бла Россия Федерацияны баш сюдюсю, ич ишлени генерал-полковниги Дмитрий Аристов приставланы коллективин алгъышлаб, ишлеринде джетишимле теджеди. Республиканы башчысы Темрезланы Рашид сюдю приставла керти да иги ишлеб, Къарачай-Черкесияны бюджетине иги танг кесек ачха къошханларын да айтды. Уверен, что всё это пойдёт во благо дальнейшему служению наших сотрудников нашему Отечеству, Карачаево-Черкесской Республике, ведь от вашей службы очень многое зависит и для нашей с вами родной республики. Ваша работа напрямую позволяет увеличивать и бюджет нашей республики, а это, как вы все знаете, это и новые школы, и новые детские сады, и больницы, и дороги. Я искренне хочу вас поблагодарить за вашу службу. Уверен, что и дальше вы будете также активно служить во благо Российской Федерации и Карачаево-Черкесской Республики. Республиканы сюдю приставларыны коллективи керти да уллу болгъанды. 17 бёлюмю барды. Аланы хар бирини кесини энчи иши барды. Кеслерини ишлерин да мийик даражада бардырадыла. Республиканы бюджетине приставланы бёлюмю 41 миллион сомдан аслам къошхандыла. Къралгъа, адамлагъа да борчлары болгъанла бла кюрешгенлей турадыла. Къууанч джыйылыуну ахырында приставла мындан ары да кеслерини ишлерин тыйыншлы даражада толтурургъа кюрешириклерин айтдыла. Чотсаланы Ахмат, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Хурметли джамагъат, бусагъатда рекламагъа къарагъыз, андан сора бериулерибизни бардырлыкъбыз. Только до 4 сентября в Кисловодском цирке. Новое грандиозное шоу Гии и Рация «Песчаная сказка». Код города 87937 2-96-58. Категория 0+. Город Черкесск, 27 августа. В парке «Зелёный остров» в амфитеатре состоится долгожданный сольный концерт легендарного Александра Марцинкевича и его группы «Кабриолет». Начало в 19:00. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. Ребёнок не говорит? Развить фразовую речь, улучшить дикцию, снизить возбудимость помогут современные технологии в РИА-центре. 8 928 690 36 03. Уважаемые любители театра, 30 августа Русский театр Карачаево-Черкесской Республики приглашает вас на открытие театрального сезона и премьеру спектакля «Женитьба Бальзаминова» по пьесе Александра Островского. Спектакль создан к столетию образования Карачаево-Черкесской Республики и 95-летию театра. Режиссёрско-постановочная группа из города Москва. Спектакль состоится на сцене Госфилармонии КЧР в 19 часов. Всероссийская государственная телерадиовещательная компания, правительство Ярославской области и Государственная телерадиокомпания Ярославия представляют. Старинный и вечно молодой город на Волге, Ярославль, вновь собирает тех, кто гордится своей малой родиной, её уникальными природными памятниками, местными традициями, богатой историей и талантливыми людьми. С 25 по 27 августа Ярославль примет финалистов 5-го Всероссийского фестиваля телевизионных программ, видеофильмов и роликов «Золотое кольцо России». 10 номинаций, победителей в которых выберет профессиональное жюри. Подробности на сайте vesti-yaroslavl.ru. Государственная телерадиокомпания «Калуга» приглашает к участию в Тарусском фестивале телевизионных фильмов и программ «Берега», который пройдёт с 28 по 30 сентября в Тарусе. Мероприятие проводится под патронатом ВГТРК, поддержки администрации Калужской области и администрации Тарусского района. Целью фестиваля является привлечение внимания к сохранению и развитию культурного наследия многонационального народа России, истории родного края, национальной культуры, семейных и этнических ценностей. Работы принимаются до 5 сентября. Подробная информация на сайте gtrk-kaluga.ru. Голос Евразии прозвучит в Дагестане. С 25 по 28 августа 2022 года ГТРК «Дагестан» приглашает журналистов, этнографов, культурологов со всего континента принять участие во Всероссийском фестивале национального телерадиовещания «Голос Евразии». Программа мероприятий предусматривает конкурс телерадиопрограмм, мастер-классы, дискуссионные площадки и выездные экскурсии. Более подробную информацию можно найти на сайте компании gtrkdagestan.ru. В эфире Радио России Карачаево-Черкесия. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населённых пунктах. Озгъан солуу кюнледе республикада эм уллу стадионну ремонту бошалып, къууанч халда ачылыу болду. Белгили «Нарт» стадион кёп адамны джыйгъан эди. Ол къаллай халда ётгенини юсюнден хапар айтады Халкечланы Зумрат. Къарачай-Черкесияны 100 джыллыкъ къууанчына аталып, «Нарт» стадионну ачылыууна мингле бла адамла келген эдиле. Аланы арасында белгили «Спартак» атлы команданы футболистлери, Къарачай-Черкес Республиканы тамадасы Темрезлен Рашид, аны тышында да сыйлы къонакъла келген эдиле. Темрезлен Рашид саулай дуниягъа аты белгили тренер Романцев Олег бла бирге ремонт къалай этилгенине къарадыла. Аны бла къууанч халда джыйылыуну ачылыуу башланды. Приветствую всех любителей спорта, тренеров, спортсменов и гостей на замечательном мероприятии — открытии главного стадиона республики «Нарт». Как отметил президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин, путь в большой олимпийский спорт начинается в детстве. Он начинается на таких стадионах, спортивных комплексах и на спортивных площадках. Развитие спортивной инфраструктуры — один из государственных приоритетов в нашей стране и в нашей республике. За последние годы мы построили во всех городах и районах республики более 150 спортивных объектов, среди которых и центральный стадион нашей республики «Нарт». Он стал одним из самых крупных спортивных объектов. 2022 год — год столетия государственности Карачаево-Черкесии. Для всех, кто родился и вырос на нашей благодатной земле, кто на ней честно трудится, продолжая славные традиции предыдущих поколений, кто верит в будущее и делает всё возможное, чтобы оно было успешным и счастливым, началась новая история нашей родной Карачаево-Черкесии. Но в этом году не только Карачаево-Черкесия празднует свой вековой юбилей, но и в апреле 2022 года исполнилось 100 лет и самому популярному футбольному клубу России, клубу, за который болеют миллионы любителей футбола во всём мире, московскому «Спартаку». 100 лет Карачаево-Черкесской Республике, 100 лет легендарному футбольному клубу. Но и это не все юбилейные даты. В этом году исполнилось 40 лет футбольному клубу «Нарт». И сегодня, в день открытия стадиона, легенды футбольного клуба «Спартак» в дружеском футбольном матче встретятся на поле с ветеранами нашего футбольного клуба. Для всех любителей футбола у меня есть приятная новость. Я уже дал все необходимые поручения для возрождения профессионального футбольного клуба «Нарт» и его участия в профессиональной футбольной лиге. Ресейде футболдан «Спартак» команда да 100 джыллыгъын белгилейди. Бизни республиканы да 100 джыллыгъына джораланыб ачылгъан бу уллу стадионда «Спартак» бла бирге бизни республикадан да команда къуралыб, ойнаб башладыла. Московский «Спартак» и сборная Карачаево-Черкесской Республики всё-таки появляются на футбольном поле стадиона «Нарт». Дорогие друзья, давайте все вместе поприветствуем играющие команды! Биринчи голну Къарачай-Черкес Республиканы спортчулары урдула. Аны ызы бла «Спартак» алай эте, оюнну ахыры 4:4 бла бошалды. Бу иш джаш тёлюге спортну сюйдюрюрге себеблик этеди. Саулукълу болургъа, спортну айныуун мындан ары да иги этерге быллай ишлени магъаналары бек уллуду. Халкечлени Зумрат, Мхци Артур, Ашибоков Мухаммед, «Джангылыкъла». Украинада бара тургъан къазауатда джарсыгъан адамлагъа «Единая Россия» къураб, бизни республикадан энтда юч мешина болушлукъ джибергенди. Андан бу репортажгъа къарагъыз. Къазауат кимге да игилик келтирмейди. Украинада бола тургъан къаугъаны ахыры кюнден кюннге созула, джарсыула да кёбден кёб бола барадыла. Алай а аманлыкъчыла, нацист аскерле миллетни тынч джашаргъа къоймайдыла. Тыш къралладан сауут-саба алыб уруннган миллетни юйлерин чачадыла, адамланы къырадыла. Джарсыулары болгъан адамлагъа уа аш, суу, кийим, дарман, дары да бериледи. Озгъан кюнледе да бизни республикадан юч толу КамАЗ бла бир отундан башлаб башха аш-суугъа дери азыкъ джиберилди. Аны къурагъан, джыйгъан да къралыбызны эм баш «Единая Россия» деген партиясыды. Хар къуру да быллай ишге уллу эс бёлгенлей турадыла. Сегодня уходит груз дров. Это 40 кубов, три машины. Две машины для наших военнослужащих и одна машина для жителей Донбасса. Это первая партия дров, которую мы отправляем, республика отправляет на Донбасс. Ещё будет две таких партии. Всего планируется около 100 кубов дров отправить в Донецкую, Луганскую республику. Бу джол баргъан болушлукъну кёбюсюн Къарачай-Черкесияны табигъатын сакълауну министерствосу этгенди. Сууукъла тюшгюнчю джарсыгъан миллетге, чекни сакълагъан аскерчилеге отунла хазырлагъандыла. Урушну кёзюуюнде кёб зат керек болады. Бу да аланы бириди, дейди экология бла табигъатны сакълауну министрини заместители Ижаланы Даулет. Отун ашырабыз да, отунну игиси къайсыды? Эмен, кёк агъач, ол къатыла. Аланы къураб, аланы джарашдырыб, ма, машиналагъа джюклеб, аланы ашырабыз. Ол Украинада, ма, бюгюн кюн джылытыргъа отун керек болуб, аллай неме келгенди да, Единая Россиядан аллай буйрукъ, аны бла къураб, ма аны ашыра турабыз. Барысын да бирге санасакъ, энди бюгюн юч машина бара турады, юч машинагъа 40 куб сыйынады. Андан сора энтда да, ма, муну элтиб келсе, энтда да къураб, энтда да джюклеб ашырыргъа, энтда да аллай мурат барды. Бир алты машинаны энтда да къураб ашырыргъа. Бизни республикадан хар ай сайын бир-эки гуманитар болушлукъ баргъанлай турады машинала бла. Бу ишге миллетибиз таукел къошулады. Сау болсунла джарсыгъан адамлагъа болушханла. Къыйынлыкъгъа тюшген адамлагъа болушлукъ этиу бизни халкъыбызда бурундан бери да адетди. Джылны аллындан берисин Украинада болгъан спецоперацияда къыйынлыкъгъа тюшген адамлагъа, урушладан джарсыгъанлагъа бизни республикадан ма быллай болушлукъла кетгенлей турадыла. Бир кере аш-суу кетди, экинчи кере да анга кёре хар джол сайын да, ыйыкъ сайын бир машинаны ары джибергенлей турадыла. Бу джолда, ма, кесигиз кёресиз, отунла алыб кетдиле, юч машина. Сау болсунла быллай иш бла кюрешгенле. «Единая Россияны» да, къайдам, къалгъанланы да, башха санагъатлада ишлегенле да, хар къуру да ма быллай болушлукъну этгенлей турабыз. Чотчадан Ахмат, Малходжев Алик, «Джангылыкъла». Къарачай-Черкесияны 100 джыллыкъ байрамына аталыб, Черкесск шахарны Первомай орамында озгъан ёмюрню ал джылларындан башлаб бюгюннге дери суратла тизилиб салыннгандыла. Бу ишни шахарны администрациясы къурагъанды. Къарачай-Черкесия Кавказ таулада аз миллетлени бирикдирген республика болгъанына ол заманлада огъуна уллу эс бёлгендиле. Ревкомну членлери, председатели Алийланы Умар, Гюрджюланы Къурман, Гутекулов Дауут, Батчаланы Магомет, Яков Балахонов, дагъыда башхала Москвагъа барып, анда Лениннге тюбеп, 12 январда 1922 джыл Къарачай-Черкесия автоном область болгъанына къол салдыргъандыла. Андан бери 100 джыл озду. Джашауда кёп тюрлениуле болгъандыла. Алай болса да, тау миллетле бирге джашап келедиле. Бюгюнлюкде 100 джыл толгъанын белгилейбиз. Первомай орамгъа салыннган стендлени биринде суратда бизни халкъны Азиягъа кёчюрюп, анда шекер чюгюндюрде 17 джыл болгъан хурзукчу къызчыкъ кесини джигерлиги бла кобанланы, гюрджюлени Мзула биринчи болуп «Социалист Урунну Джигити» деген алтын джулдузгъа тыйыншлы болгъан эди. Ол бизни миллетибизни джулдузу, Мзула халкъыбызны ызына къайтарыуда да делегация бла Москвагъа барып, уллу къыйын салгъанды. Аны айтады Мзуланы къарнашындан туугъан Къобанланы Наджу. Институтда окъугъан заманымда ма тётямда, Мзулада тура эдим. Карачаевскеде, спортфакда окъугъанма. Уллу бир джашы бла мен. Биринчи кирген, экинчи делегацияны аллында ма Мзула кирген. Делегацияны аллында Хрущёвгъа. Кеси 1947 джыл Герой Соцтруда болгъан. В 47 году. Мен институтха 71 джыл киргенме, 4 джылын да былада туруп, былада окъугъан эдим. Юйюмден эсе былада эркин, иги тура эдим. Аллай джумушакъ. Эри да Таубий Хамзатович, ол да ветеран войны, Аллах сюйген бир адам эди. Тёрт джашы бар эди, экиси ауушхан, джандетли болсунла. Бир къызы, ол да Фатима, институтда, университетде преподаватель Карачаевскийде. Сагъатда ала мында туралла. Джаш тёлюге ол примерди да, алай алып къарасанг, не зат, былай иги джанындан юренирге керекле да, билирге керекле адамланы. Ол заманда къаллай адамларыбыз болгъан. Быллай адамланы кючлери бла къарачай миллет кёчюп келип, алай джашап турады сагъатда. Эки къарнашы болгъанды, экиси да къазауатха кетгенле. Биринчи уллусу мени атам, 39 джыл кетген, къазауат, 45 джыл бошап, Къарачайны кёчгенин да билмегенлей бери келген. Бери келип, мында бир таныш адам болуп, къумукълу, ол ашагъандан сонг мында аллайланы агъызып тургъанла да, алай болгъан. Эки къарнаш бар эди, экиси да аллын-артына дери къазауатда болгъанла. Миллетибиз онглу миллет болсун, джаш тёлю да миллетибизни къартларын айтхан этип джашар джашланы барын да Аллах этсин. Быллай адамларыбыз кёп болсун да. Халкъыбызны белгили спортчусу, талай кере къуру Шимал Кавказда болмай, башха джерледе да атын махтау бла айтдыргъан джашыбыз Къобанланы Наджу белгили юйдегиде туугъанды. Кесини ишин да Мзула айтханча мийик дараджада бардыргъанды. Ма бюгюн да унутмай келип, бизни миллетни тарихинде къалгъан Мзуланы эсгереди. Тотчаланы Ахмат, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Кёп болмай Къарачай шахарда эркин тутушну юсю бла спорт къалада джыйылыу болду. Мастер-классда кимле болгъандыла, ол къалай ётдю, аны юсюнден хапар айтады Халкечланы Зумурат. Эркин тутуш — ол эм кенг джайылгъан спортну тюрлюсюдю. Ол тутушда миллетибизни атын махтау бла айтдыргъан спортчу джашлары кёпдюле. 80-чы, 90-чы джыллада хорламлы болгъан, дуниягъа атлары белгили джыгъышыучула бюгюн эртде заманлада кеслери джюрюген спорт къалагъа келип, эркин тутушну юсю бла билген лагъымларын джаш тёлюге юретедиле. Аланы ол заманлада спортха тырмашдыргъан Россия Федерацияны махтаулу тренери сюйген спортчу джашларын барын да бир джерде кёргенине къууаннганын билдирип сёлешди. Къууансынла, уллу къууандырдыла, джыйылып келип бюгюн. Ма былай 30 джылдан артыкъ бола болур, бир-бирлери, ма былай, ма бу сабийлеча келип, юренип башлагъан сагъатда эркин тутушха. Талай джылны, къайдам, то хорлата, то хорлай, ма бюгюннге джетгенле, Аллахха шукур, хар бири бирер уллу джумушну алып, джумушну баджарып, къайдам, тукъумларын айтдырып, къайдам, бу шахарыбызны атын айтдырып, республикабызны атын айтдырып, дуния бла бир джумуш этгенле, дуния бла бир ёчлю орунла алып, биринчи орунла алып, кёп джерледе тутушуп, атларын айтдыргъанла, Аллахха шукур. Ма бюгюн келип сизге бир, Науруз да, Азнаур да айтханлай, хар кимни бирер кесини энчи приёму болады да. Биз коронка дейбиз да, не арып турса да, не неме этип тургъан заманда этген приём бар да, ма бу приёмланы сизге кёргюзтюрге излейме да. Къарачайны белгили спортчу жашлары, юч къарнаш Темрезлени Науруз, Къурман эмда Тохтар, былайгъа жюрюп, гитчеликден уллу хорламла кёргюзюп тургъандыла. Бу сагъатда да ала халкъларына, республикаларына жарагъан керти жашладыла. Аламат кюн бюгюн. Аллахха шукур, жыйылгъанбыз барыбыз да бирге. Бирибиз анда ишлей, бирибиз мында ишлей, былай эртеден бери жыйылмагъан эдик. Бюгюн керти, Аллахха шукур, жаш тёлюге, ма барыбыз да бирге алагъа магъаналы зат кёргюзтюрге излейбиз сизге. Кёп, ма эшикден залгъа жыйылып бюгюн сиз, Аллах сизге болушсун. Тамблагъа ызыбыздан келген тёлюсюз сиз. Аллах айтса, сизге бек ышанып турабыз. Аны бла бюгюн билген затыбызны барыбыз да сизге кёргюзтген да этерикбиз, айтхан да этерикбиз билгенибизни. Былай иги тынгылагъыз, иги тынгылап, иги сагъыш этип, тамбла кюннге ма биз айтхан затла, биз кёргюзтген затла сизге, Аллах айтса, жарарла уллу жетишимлеге жетерге, уллу мийик соревнованиялада. Аджиланы Азнаур гитче жашчыкъ болуп, жюрюп башлагъан заманында огъуна белгили болгъанды уллу жетишимлеге жетери. Ол затха шагъатлыкъ этген аны кёргюзген хорламларыдыла. Спортну магъанасы бюгюннгю кюн бек уллуду. Спорт бла кюрешгенле саулукълу да болад, тенглеригиз да болад, адамлыгъыгъыз да мийикде болад. В здоровом теле здоровый дух дегенлей, русча айтсанг, аланы магъанасы бек уллуду. Биз да сизни кёрюп, бери жыйылгъаныкъда, талай жылны ётгенден сора, кесибизни кюрешген заманланы эсибизге тюшюрдюк. Къайдам, тренерибиз да биргебизде, сизге да уллу жетишимле, уллу хорламла тежейбиз. 22 жыл мындан алгъа ма бу залда Чотчаланы Алхазны башчылыгъы бла кёп сабийле жюрюй эдиле. Биз ма бу залгъа 20 жылдан артыкъ мындан алгъа келген заманда биз кёрген эдик спортчу жашланы Темрезлени Науруз бла Аджиланы Азнаурну. Ала бюгюн да ма былайда тюбешип, арадан аллай бир жыл ётгенден сора да ма бу залгъа келгендиле. Бу жыйылыугъа келген сабийле чемпион жашланы приёмларына сейир болуп къарайдыла. Къарап-къарагъынчы заман келип, ма бу сабийле да бюгюн мастер-классны кёргюзген жашлача жетишимли, махтаулу, белгили чемпионла болурла. Быллай жыйылыула сабийлеге уллу хайыр бередиле, спортну сюерге да юйретедиле. Мастер-классла тохтаусуз барсала, жаш тёлю да саулукълу, намыслы да боллукъду. Халкечлени Зумрат, Малхожев Олег, «Жангылыкъла». Багъалы къараучула, биз муну бла жангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Август айны 22-синде жайгъы чиллени заманы башлайды. Алай болгъанлыкъгъа, кюнле ачыкъдыла, алкъын иссилик кетмегенди. Кюндюз орта тергеу бла 30-32, кече да 20-22 градус болады. Тау районлада хауа салкъыннга айланнганды. Кюндюз 26-28, кече да 14-15 градусха дери тюшеди. Черкесск шахарда бюгюн, тамблада кюнле иссидиле, кюндюз 30-32, кече да 18-20 градусха дери жылыу сакъланныкъды. Бу ыйыкъны ахырына дери Бештаудан салкъын аяз уруп турлукъду. Кюнле ачыкъ болгъанлары себепли, МЧС-ни къуллукъчулары таулагъа солургъа баргъанланы отдан, суудан да кеслерин сакъларгъа чакъырадыла.